O Dios a Ibpa mi, ing Anak mung bugtung, i Jesucristong Ginu mi, king pamidaun na king bie na para kekami, tingka ne ing bayu ampon alang anggang tipan. Pauli ning kayapan mu, papagbanalan mu kami, at ingatan mu kami kapilan man. Iti aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. At luya pung dake ing kekatamung pamitipun ngeni, ing mumuna ing liturhiya ning amanu, ing kakadwa ing pamamuge king krus, at ing katlu ing pamakinabang. Lukluk kayu pu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Lawan yu, ing talasuyu ku minawa ya, misaplala ya, mitampuk ya, at mipuk ya king mataluktuk. Nung makananung ding dakal, mengablad la king panakit da kaya, pablasang tutu yang dispormadu lupa, angga king balamu e ne lupang tau. Makanyan na lamang mangatilihan kaya ring dakal a tau, at ding ari e la mangapabulat king arapan na. Uling akit deng kapilan man e pa mipawaga karela, at tangalan da at asaksian ing metung a bage a e ra pa dimdam kapilan man. Ninung makapaniwala king dimdam mi? At ninung menakit kaniti antimong metung a pangalantad ning upaya na ning Ginu? Kalupa ning metung a suli, tinubu ya king arapan na. Kalupa ning metung a yamut king gabun a menabla. Ala yang leguan, ala yang kamalan inyang ikit mi ya. Ala yang sintingan a makayaus pansin karing mata mi. Metung yang bage waring kasaman at sasakwil da ring tau. Metung yang lalaking malugma at sane na king kasakitan. Metung yang lalaking kabud akit de ring tau, tatakpan da la ring karelang lupa. Meumis ya at itamu linawe tayang taung alang kuenta. Makanyan man, kekata la ring kasakitan a pigdusan na, kekata la ring lungkut a kirgahan na. Itamu naman, bala tamu metung yang taung miparusan, bitbat ta ning Dios king dakal a kasakitan. King kamatutuanan, metandus ya, pauli ra ding kapanyalangsangan tamu, melunu ya, pauli ra ding kasalanan tamu. Ing parusang digpa kaya, migdalang kapayapan kekatamu. King kapamilatan da ring late at sugat a tinggap na, kinayap tamu. Itamu ngan, melili tamu kalupa da ring tupa. Ing balang metung, tinuntun ya king sarili nang dalan. At ing Ginu, pepakarga na la kaya ring kasalanan tamu, itamu ngan. Pigmabagsikan de, pibatan nang mitmung kapakumbaban, e ne bitasang biklat ing asbuk na, mengari king metung a korderung darala da king pipatayan, mengari king tupang e bubulad, king arapan da ring manurut king lana na, e ne bitasang biklat ing asbuk na. King sengilan a tagpang king batas de kapande, ninung bisang mamilatan para king pisasabian na? Wa, pilit deng kewani king labuad da ring mabie, pauli da ring pamikasala ning kakung balen, timpalasanan de layun pete. Dininan deng kutkutan na busal da ring mangarok, metung a pantiun kambe ring mabandi, bista man ala yang depatan a marok at alang meramdam nanu mang kapaglinlangan king asbuk na. Ing Ginu ketula nang mabimbing ya at dumalan kasakitan. Ing pamidaun na king bie na, metung yang sakripisyung kapamayaran. Uli nita, akit na la ring palipi na, lambayan ing bie na. At king kapamilatan na, matupad ing kaburian ning Ginu. Kalabas ning kaplas ning kaladua na, akit ne ing sala ning bie at mipalgan ya. Ketang ya, balu na e masayang ing kasakitan na. King kapamilatan ning kasakitan na, ing kakung talasuyu, apabanalan na la ring dakal. Ngening akuan na la king sarili na ring karelang pamikasala. Uli nita, pagka naman kaming metung a dake na kambe ra ring dakal, at e mabilang-bilang ing tanggapan nang dake king banding mesamsam, a pirake-rakayan da ring mayupaya, pauli ning pamidaun na king sarili nang bie, at pauli ning birian nang mibilang ya karing makasalanan. Kanita ing kasalukuyan nang akuan ing kasalanan da ring dakal, at ala yang tuknang manalangin king mipatawaran la sana ring makasalanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Keka, O Ginu, karin ku magsantung, kapilan man e mu paintulut ing mabigu ku. King uli ning katuliran mu, sagipan mu ku, ikabus mu ku, karing gamat mu, panibala ming kaladua ku, inatbus mu ku, O Ginu. King balang metung karing kasalan ku, metung kung alipustan. Karing kasipi kung bale, metung kung lilibakan. Karing kakaluguran ku, metung na ku mang pitatakutan. Dapot aku, manalig ku keka, O Ginu, at ngakung sasabi, Ika ing Dios ku. Ding aldo ku atilu king gamat mu, sagipan mu ku, karing gamat ding kasalang at maglupig kanaku. Bustan meng tumiman ing lupa mu king talasuyu mu. Iligtas mu ku pauli ning lugud mu. Tatagan yu ing sarili yu. Pasiknangan yu la lub ding pusu yu, ikayung sablang manalig king Ginu. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Inya sukat tamu pin kalawat matibe king kasalpantayanan a papasyag tamu. Uling kang Jesus, Anak ning Dios, atin tamung metung a mulang matas a pari, a miraras angga king kabud arapan ning Dios. Ing matas a pari tamung iyan, e ya metung a e biasang makisanmetung a panamdam tungkul karing kaynan tamu. Bagkus, kaya atin tamung matas a paring dinalan tuksu king sablang paralan a kalupa ning daralanan tamu, dapot e ya mikasala. Uli nita, kambe ning matibe a kapanaligan, sukat tamung lumapit king trono ning grasya, a nung nu tamu tanggap pakalulu, at kamtan ing grasyang makasaup kekatamu, king pinandit a kailangan tamu ing saup. King kekaban ning bie na keti sulip, I Jesus, midaun yang panalangin at panigapu. Ngana nang kikaklis masikan, ngana nang tahimik manangis. King arapan itang makikayupayan, makapagligtas kaya king kamatayan. Pauli ning pakumbaba ya at mapamintu, mapapakiramdam ing panalangin na. Bista man ya ing Anak ning Dios, mebias yang mamintu king kapamilatan ning kasakitan a delanan na. Makanyan yang meging ganap at meging panibatan ning alang anggang kaligtasan para karetang sablang mamintu kaya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. King pamakiwangis na karing tau. Meging mapamintu ya angga king kamatayan, angga man king kamatayan, kamatayan king krus. Uli na nita ing Dios naman, pepakit neng e mu nanu, at dininan ne panglagyu a mimigit karing sablang lagyu. Ing pamailasan ning Ginu tamung Jesucristo, agpang kang Juan. Lukluk kayu pu. Jesus, kambe ring alagad na, at delakitan de ing lambak ning Cedron. Karin ating metung a hardin, at iya ampon ding alagad na linub la karin. Ngeni Judas a manganyaya kaya, balu ne naman ing lugal a ita. Uling maralas i Jesus at ding alagad na, mititipun la karin. Inya i Judas, tiki ne ing metung a tapuk a sundalus, at ding bante a tinggap na karing pamuntuk a pari at karing Pariseo, minta la karin. Magdalang sulu at sulugi ampon sandata. Jesus, anti na ning balu na ing sablang bage mangapalyari kaya, selubungan na la at ngana karela, Ninung pantunan yu? Mekibat la. Jesus ngana karela, Aku ya. Ngeni Judas a manganyaya kaya, atyu karin kayabe ra. Inyang asabi nang Jesus karela, Aku ya, mengapaurung la at mengaraksak ing gabun. Inya nganang pepasibayung kinutang karela, Ninung panintunan yu? Ngara kaya. Mekibat ya Jesus, Sinabi ku na kekayu king aku ya. Nung aku pin ing panintunan yu, pabustan yu la king lakad da reni. Iti mepalyari ban akua nang matupad nitang amanung sinabi na, Kareting binye mu kaku, ala kung binating metung man. I Simon Pedro kanita atin yang espada. Begut ne at tebak ne ing alipan ning matas a pari at apingas ne balugbug a wanan. Ngening lagyu ning alipan, Malco. Ngana pin Jesus kang Pedro, Isubli me ing espada king kaluban na. E ke wari inuman ing kalis a ipainum nang Ibpa ku kanaku? Ing tapuk ding sundalus at ing tribuno at ding bante Judio, dekap de i Jesus at ginapus de. Dela reng mumuna kang Anas, a katuangan nang lalaking Caifas, ing matas a pari kanitang banuang ita. Ngeni i Caifas ya ing metung minusuk karing Judio king karampatan king ing metung a katau mate ya alang-alang king balen. I Simon Pedro tikian ne i Jesus, at antimurin ing metung pang alagad, Ing alagad a ita kakilala ne ning matas a pari, inya kayabe neng linub Jesus king patio ning palasyo ning matas a pari. Dapot i Pedro melakwan ya lual king lele ning pasbul. Inya itang alagad a kakilala ning matas a pari, migbalik ya at mekisabi ya king babaing bante pasbul, at tiki neng linub i Pedro. Ing babaing bante king pasbul, ngana kang Pedro. Mekibat ya, Ali ku. Ngeni ding alipan ampon ding bante pepatau lang dapug, at karin la magsalab uling marimla ing panaun. At i Pedro atyu naman karin, kayabe reng magsalab. Ing matas a pari pengutnan ne kanita i Jesus tungkul karing alagad na, at tungkul king tuturu na, at i Jesus mekibat ya kaya. Aku, king piarapan migsalita ku karing tau. Maralas itang tinuru ku karing sinagoga at king templo, nung nu la mititipun ding sablang Judio. King makasalikut, e ku minyabi nanuman. Bakit kukutnan mu ku? Kutnanan mu la retang mekaramdam king tuturu ku, deti balu ra ing sinabi ku. Inyang asabi nang Jesus iti, ing metung karetang guardiang makatalakad lele na, timpaling ne at nganang sinabi, Makanyan kang makibat king matas a pari? Mekibat i Jesus kaya, Nung manyabi ku king marok, patunayan mu ing dewakan na. Dapot nung makatud, bakit timpaling mu ku? I Anas, pepayatad neng makagapus kanita i Jesus kang Caifas a matas a pari. I Simon Pedro atyu karin makatalakad ampon magsalab, atin kinutang kaya. Ya pepayalian nang at ngana, Ali ku. Ing metung karing alipan ning matas a pari at kamag-anak na nitang piningas na balugbug Pedro, ngana namang sinalabat. Pasibayu, i Pedro pepayalian na iti, at kanita mu rin tinilauk ya ing tatio. Ibat king bale nang Caifas, inatad da ne man i Jesus king pretorio. Abak a maranun kanita, detang minatad kaya e la linub king pretorio, pota midungisan la, at e la makapangan king Paskua. Inya liwala na la pin Pilato at ngana karela, Nanung dadalan yu laban king taung ini? Mekibat la kaya ngara, I Pilato sinabi na pin karela, Kuanan yeng dili yu at atulan ye agpang king batas yu. Ding Judio kanita ngara kaya, Mepalyari ita ban matupad itang amanung pisiag nang Jesus tungkul king uri ning kamatayan a ikamate na. I Pilato uli nita, pepasibayu yang linub king pretorio at pepayaus ne i Jesus at kitang na kaya. Ika pin ing ari da ring Judio? Mekibat ya i Jesus, Sasabian mu iti king sarili mu, o sinabi ring aliwa keka inggil kanaku? Mekibat ya i Pilato, Inta Judio ka? Ding mismung sariling kabalen mu ampon ding pamuntuk a pari, dela ra ka kanaku. Nanu wari ing depatan mu? I Jesus ngana, Ing kayarian ku e ya king yatung iti. Nung ing kayarian ku king yatu yang iti, ring kampun ku pemingwa ra ku sana, ban e ku manabu karing gamat da ring Judio. Dapot ngeni, ing kayarian ku e ya pin keti. I Pilato kanita sinabi na, E kasi, ari ka pin? Mekibat ya i Jesus, Ika na ing sasabi king aku ari ku. Aku para kanyan mibait ku, at para kanyan inya dinatang ku keti king yatu, ban munye patutu king katutuan. Ing balang metung a atyu king panig ning katutuan, pakiramdaman na ku. I Pilato ngana kaya, Nanu tamu ing katutuan? At inyang asabi na iti, linwala na lang pasibayu ring Judio at ngana karela, Ala kung ikit a pamikasala kaya, dapot atin kayung kaugalian a ibulus ing metung a preso king aldo ning Paskua. Buri ye ngening ibulus ke ing ari da ring Judio? Kanita ila ngan kinulyo lang masikan, ngara, Ngeni Barabas metung yang tulisan. Kanita i Pilato pepalako ne karin Jesus at pepabatbat ne. Ding sundalus miliko lang metung a koronang suksuk. Pinutung de king buntuk na at pepasuluranan deng barung makaba a kule moradu. Pesilapit la kaya at ngara, at penampaling de. I Pilato pasibayu yang linual at sinabi na karing Judio, Lawan yu, ilual ke kekayu, ba yung abalu king aku e ku manakit nanumang pamikasala kaya. Inyang linual ya i Jesus, mamutung koronang suksuk, at makasulud barung makaba a kule moradu, nganang minyabing Pilato karela, Oyni, lawen ye ining tau. Panakit da kaya ring pamuntuk a pari ampon ding guardia, ngarang kinulyo. Nganang Pilato karela, Kuanan yeng dili yu at ipaku ye king krus, uling aku, nanumang pamikasala, ala kung akit kaya. At pekibatan de ring Judio, Ngeni panamdam nang Pilato kaniti, lalu yang miyatdanan kapikakunanan. Linub yang miyuman king pretorio at ngana kang Jesus, Nukarin ka makabalen? Dapot Jesus ala yang pekibat. I Pilato ngana keya, E ka magsalita kanaku? E mu balung atin kung upayang ipabulus da ka, at atin kung upayang ipapaku ra ka king krus? Mekibat ya Jesus, Tutu pin atin kang upaya kanaku, pauli na mu ning miyabie keka iti ibat king babo. King uli na niti, itang menganyaya kanaku keka, atin yang lalung mangaragul a pakibatan. Ketang dimdam nang ita, i Pilato pigpilitan neng ipabulus ne Jesus, dapot ding Judio kinulyo la ngara, I Pilato penamdam na kareting amanu, pepadala ne king lual i Jesus at likluk ne king luklukan ning piukuman. King tarima yausan dang Litostrotos, dapot king Hebreo ngana wari Gabata. Ngeni aldo na kanita ning pamagsadya para king fiesta ning Paskua, banda na king 6 a oras, at ngana karing Judio, Oyni, lawen ye ing ari yu. Dapot kilyo ra. Nganang Pilato karela, Ipapaku ke king krus ing ari yu? Mekibat la ring pamuntuk a pari, Kanita na ne binye karela i Jesus bareng ipaku king krus. Kinua re i Jesus at tikiran ne. Pupusanan ne ing krus na. Linual ya papunta king metung a lugal a ausan dang Kalbaryo, a king amanung Hebreo ngana wari Golgota. Karin de pinaku king krus at kayagnan ding adua pa katau, mingatba la kaya, at Jesus ya ing makalibutad. I Pilato ginawa yang metung a rotulo at pepabili ne babo na ning krus, at karin makasulat, Jesus ning Nazaret, ing ari da ring Judio. Dakal la karing Judio ring mekabasa kaniti, uling ing lugal a kepakuan nang Jesus malapit ya king siudad at ing rotulo makasulat ya king Hebreo, king Latin at king Griego. Ding pamuntuk a pari ding Judio, uli nita ngara kang Pilato, E mu susulat, ing ari da ring Judio, nune sabian ning taung ini king ari re kanu ring Judio. Mekibat ya i Pilato, Ing sinulat ku, sinulat ku. Ding sundalus pin kanita, kaybat deng pinaku king krus, kinua re ing imala na at gewa rang apat a tumpuk. Tungga-tunggalan lang da ke ring apat a sundalos. Dapot itang tunika na alang uriya, nune-une yang inabal manibat babo angga lalam, inya ngarang misabi-sabi. Ban matupad itang kasulatan a sasabing, "Pirake ra kayanan da ing imalan ku at ing gani ku pipaningalman da." Ita pin ing depatan da ring sundalus king lele ning krus a tilu pakatalakad di ima na, at ing kapatad nang babaing ima na, i Mariang asawa nang Cleofas, ampo i Mariang tubu Magdala. Inyang i Jesus ikit ne i ima na at ing alagad a pakamalan na, makatalakad la karin, ngana kang ima na, "Babai, oyan ing anak mu." At king alagad na ngana, "Oyan ing ima mu." Manibat king oras a ita, inampunan ne ning alagad king pibale-bale na. Kaybat na niti i Jesus, ngening balu na king sablang bage meganap na la, ban ganap matupad ing kasulatan, ngana, "Mau ku." Ngeni atin metung a tapung mitmung alak a maslam karin. Sinoso re kaniti ing metung a espongang inasta king kapirasung dutung a isopo, at tinutuk de king asbuk na. Inyang Jesus asimsim na iting alak a maslam, ngana, "Metupad na." At diku ne ing buntuk na, dinau ne ing espiritu na. Siklaud tamu pu at migunam saguli keng mebasa. Talakad kayu pu at manatiling makatalakad. Ding Judio pin, uling aldo ning pamagsadya king fiesta ning Paskua, at ban ding bangke e la manatili karing krus king Sabat. Anti na ning aldo ning Sabat a ita, metung yang masusing aldo. Inawad da kang Pilato ing pamalbalan da la puad ban alako da la karin ding bangke. Ding sundalus minta la pin at pemalbal da la puad. Itang mumuna at itang kaduang mipakung kayagnan na. Dapot anyang miras la kang Jesus, at ikit da king mete ne, e ra ne abalbal puad. Dapot ing metung karing sundalus, inulus ne katalindikinan king metung a tandus, at kanita mu rin linwal ing daya na at danum. Ing menakit kaniti babie yang patutu, at ing patutu na katutuan, at ya balu na king manyabi yang katutuan, ban ikayu man salpantaya kayu. Uling deting bage mengarapat la ban ing kasulatan matupad ya, ni metung man karing butul na alang mapakli, at pasibayu ngana ning kasulatan, tangalan de itang tindus da. Kaybat na nita, i Jose a tubu Arimatea, metung a alagad nang Kristo, agyang makalihim mu uli ning takut na karing Judio, inyawad na kang Pilato king idayud ne sa ing bangke nang Jesus, at i Pilato pepaintulut na. Minta ya pin i Jose at kinua ne ing bangke nang Jesus. Dinatang ya naman i Nicodemo, a kanitang minuna, minta kaya misan a bengi. Magdala yang pisamut a mira at aksibal a titimbang anggang 100 libra. Kinua ne pin ing katawan nang Jesus at binitbiran ne king telang lienso, kambe na ning mira ampon aksibal. Agpang king piyugalian dang pamangutkut ding Judio. Ngeni ketang lugal a nung nu ya mipaku king krus ating hardin. Ating hardin a ita ating bayung kutkutan, a nu ala pang mikutkut ninuman. Pauli na ning aldo rang pamagsadya king fiesta ring Judio, at uling malapit ya king kutkutan, karin de binili i Jesus. Ing Mayap a Balita ning Ginu. Lukluk kayu pu.